Iminyaka elikhulu apho amapolisa ngama-800 badubula amaSirayeli kulo mmandla waseNtabelanga. Ukuzothi ga ngoku awaziwa unobangela wolu dubulo, nalapho kwabhubha abantu abangapha kwe-160. Yena uEnoch Mgijima wabanjwa wavalelwa emva kwesi sehlo. Oba bethu abaleleyo apha bayiqonda msasazi wam isengu-1921 ukuba umhlaba lona ngumhlaba wethu. Azange bavume ke xana urhulumente wengcinezelo esithi mabasuke apha eNtabelanga besiwa kuloo ndawo. Bala ke bade bancama ubomi babo kuba ke sinento ngokuthiwa yi-bulk massacre. Lo msitho ujolise ekufundiseni uluntu ngesehlo senzekayo kulo mmandla. Zimini ezinjena ke zisinika ithuba lento kubana sifundise abantu ngembali yethu neyona nto eyenzekayo. Kodwa ngaphezu koku kukushiya umzila nomqelo zawukwazi into kubana izizukulwana ezizayo ziyazi imbali yeli lizwe ukuba isuka phi. Inkqubo yokuba le ndawo iphawulwe njengendawo yamagugu namafa iyaqhuba. Kulindeleke umphathiswa wesebe lezemidlalo kunye nenkcubeko nobugcisa uNathi Mthethwa enze intetho ephambili kulo msitho. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC, ndiseNtabelanga.